Malawi Today. Ani kuti anthu okhala kwa Nsundwe ku Lilongwe ali ndi mafunso pa zomwe achita apolisi komanso asilikali ankhondo akuti anafika ku derali mkati mwa usiku ndiye mpaka tikunali lungwirengwire mpaka ena kumenyedwa kumeneko kukangana osati masewera ndiye kunali zinthu zambiri zimene zachitika mpaka akuti alandanso katundu osiyanasiyana koma kufufuza kuti katundu amene walandidwayo ndi woletsedwa monga mowa komanso zinthu zina ndiye mmene kumacha mmawa mpamene anthu amadabwa kuti kwaterera kwa Nsundwe chifukwa kunali magalimoto apolisi chichewa china amati galimoto za polisi akuti zodutsa 40 kuziwerenga kuti zambiri ndithu ndi anthu amadabwa kuti kodi muti chachitika njani kenaka atera kuona ndithu apolisi achitanso majowajowa komweko mwamuja amachitira akakhala ku training mukudziwa ino akakhala kuntakataka kapena ku Blantyre PTS mama uliwonse amachita ma training kuthamanga kuimba nyimbo zawo ara amachitira kwa Nsundwe zimenezo ndiye ambiri ndithu akhala kudandaula kudabwa kuti kodi chachitika ndi chiyani kuti mpaka zifike pa mtundu umenewo ndiye maganizo anu ngati nzika za dziko lino pa nkhani imene yachitikira anthu akwa Nsundwe ndi wotani? Ndiye timapereka mwayo kuti mukhoza kuimba mafoni ife tikuyankhani pano koma mkulu wofalitsa nkhani ku polisi kapena kuti wachiwiri kwa mkulu wofalitsa nkhani amene ndi Alfred Chintere akuti zachitikazo zikazochitika ndithu kumeneko kuonetsetsa kuti dziko likhalira mtendere komanso bata so nkhani ndi imeneyo maganizo anu ndi wotani sitikudziwa kuti tsiku la lero amene ayambe ndi ndani muli bwanji? Hello muli bwanji? Tili bwino kaenoyo. Tili bwino nkhani tu ndi imeneyo muli ndi 1 minute tiuzeni kumene mukuimbira komanso dzina lija 36 chabwino ne panda 36 tathokoza banda nkhani ndi imeneyo nkhani yotaimva situkuziwa kuti izi zikhanga tinokuti TVP chifukwa panopa polisi ili m'manja mwa TVP last time kunali kwa Nsundwe komweko panonso kwa Nsundwe komweko zikhanga tinokuti ili against anthu akwa Nsundwe ndipo sizakhala odabwa kuti anthu akwa Nsundwe akudana ndi TVP chifukwa cha mmene zinthu zikukhaliramo situkuziwa kuti kapaludano anthu ndefe tingofuna kuwalangiza TVP potenga kuti polisi ili m'manja mwawo ndino asapitirize kulimbana ndi kwa Nsundwe chifukwa izizi zizakhala ndi ma-effect akulu kusogoloko chifukwa kumene kuja kulitiyana ting'ono timene ndikukula tizingomva zoti nthawi ya TVP kuno makolona anamenya panonso abweranso kuzamenya ndi anajazi kuwa ndi maganizo oti kapena mwina anthu a TVP amadana nafe ifeyo maona ini maganizo anga ndomwe sinafuna kuti ndiphirise anthu enaso kuimba foni maona panopa anthu ena akamakhala 5 hours akungoyankhula izimene zimapangisa kuti anthu ena akaliphire kupereka maganizo muzadula please tidzadula kodi akamatalikitsa tidzadula nanga anthu ena amapezeka wakanika kuimba foni ife kuti enawo amene ayimbira chabwino ndikuthokozeni koma ndikuthokozeni kuchokera ndithu kumeneko ku area 36 akuti mukamatalikitsa ndzudula akutero ndithu kuti nkhani ndi 1 minute basi mupereka maganizo anu tione kuti kodi zili bwanji. Hello muli bwanji? Ndili bwino kaino. Tili bwino nkuti mukuimbira tiuzeni so dzina lija 1 minute. Amaseko kuja mama. Omaseko takulandirani. Zikoma kwambiri. Nkhani ndi imeneyo. Nkhani inu yapa magetsa atima kwathu kuno. Atima? Inde alanda chakumadzuloko. Kodi mudangoloweza kuti timalowa pa program imene i half 6 set? Ineyo ndilibe ku house.
Chabwino. De program ndi yanga. Inuyo ndija? Lead of house. Ya inde mwamba matamaso tu. Okay, nkhani ndi yakuti Yeah. anthu akwansundu akudabwa kuti kodi polisi mmesa ndi abale athu nanga mesi ndi abale athuwo chachitika nchiyani kuti pakati pa usiku akapezeke kuti afika kuja kubidi kumene kuja mpaka ena jijiri ndi amadabwa kuti mmene kumacha akudabwa galimoto lotu mpaka 40 chakuti zili kwa Nsundwe ena alandaso katundu osiyanasiyana mwa katundu wina ngoletsedwa ndithu komano chimene anthu adabwa nkuti mpaka utiyendera usiku alendo zakhala bwanji ndiye nkhani tili pano ndi imeneyo Zikomo kwambiri. ndithudi Ndimakhulupirira kuti dziko lathu lili ndi malamulo. Chabwino. Abale wathu achitetezo amagwira ntchito kuyenera kugwira ntchito. Chabwino. Iwo aja achitetezo ali ndi mphuno zakuthwa. Oho. Amanunkhiza kumene kukusungidwa katundu osaloledwa ndi boma. Chabwino. Imeneyo ndiye ntchito yawo. Aha. Motiti wayamikire ngati atero kosavulaza kwa munthu. Chabwino. Chifukwa ntchito zimenezi Josefe lidachitako. Ntchito zake zili mudachitakozo. Zimenezi achitetezo mpaka lero lindifa achitetezo chifukwa kamuzu adatiphunzitsa kuti wina aliyense ndi msilikali. Chabwino. Ndiye tidachitako tikuchitabe mpaka lero. Chabwino. Chifukwa sitingalekelele nzathu namamenyedwa kapena olasidwa mmipeni ifeyo tuyang'anira koma tentintereze. Chabwino. Ndiye pamene asilikali apita kundimaona ma Facebook ndinali mulilongwe momwemo kunapita kudedza kunali maliro dzulo. Chabwino. Ndiye ndabwererako lero. Oho. Ndiye ndimangona mmafoni kuti atizokhala bwanji kuti ndiye ngati nkhani imene mukukambayi tikamati chitetezo iwo aja ndi eni ake chitetezo. Ndipo akamva kuti wakuti ali ndi chamba nyumba mwake. Iwo aja amathamanga chifukwa katundu amene uja ndiwoletsedwa ndi malamulo. Chabwino. Osaka polisi amaletsa iyayi. Koma lamulo limene limatero. Chabwino. Ndiponso lamulo lomwelo limene limapatsa mphamvu a polisi nda ame kukagwira ntchito imeneyo chifukwa zinthuzo nzoletsedwa. Ayita thokoza. Musanamalizetu. Kodi simuna chifatu ena atu anayimba apa kuti mukamatelereka nkamwa tidzikudulani. Ayi. Nkhani imafunika kuyiyamba nkuyimaliza. Okay, ngati leader of the house mwatero. Ndipo tsapano ngati anthu aja apita kumene kuja nkukachita chipikisheni katundu amene amafunayo nkumpeza. Ndiye kuti zili bwino zedi. Chabwino. Koma kudakakhala ngati kuti apita nagwira ntchito kumeneko katundu osampeza. Ndiye kuti mmawa wa anthu adamadabwa ngati mene akudabwira kuti kodi kwachitika chiyani kodi ifeyo tatani. Chabwino. Koma umboni ndi kumene katundu ampezayo chifukwa tamva ndithu kuti apeza magiramu mafuta amene amasowawa amasunga kumeneko. Oho. Ndipo ndiwona ngati palibe mulandu chimenecho ndiye chitetezocho. Chabwino. Ndipo wina wake loko atati afune asafune komanso choti ndinene chonchi. Josefe ndifaye mu CV koma tidavotera DPP ncholinga chake kuti zina zitiyendere. Oho. Ndiye tsapano tikamati chitetezo mmene iwo akugirira chitetezo ndiye kuti zinthuzo zili bwino zedi. Ngati sadavulaze anthu ngati ulendo ujawu tiwayamikire. Chifukwa chimene amafuna akachipeza. Chabwino. Ineyo ndibayimira pomwepo koma palibe munthu amene ali pamwamba pa lamulo. Chabwino. Lamulo lili pamwamba iye ali ngakhala atatola pelefu imuka yangwa mamiliyoni bwanji. Koma ali basi lamulo. Chabwino. Ndipo abale athu amene ali amalawi kongresi pati pakali lero asalitenge dziko ili ngati iwowo kuti ndilawo kuti adabadwa nalo tabadwa lipeza Josefe. Oho. Ndipo kumbuyo kutenda mkamuzu amalimbikitsa umodzi mtendere. Chabwino. Kunali ngoja folo kumene kuja za malawi kongresi pati koma ndudaba na makono amasiku anowa gulu la Jesse kabwira chimwendo Moses Kunkuyu ngoja folo zija sazidziwa chifukwa ndi wana. Nkhani yake ndiyo mwetu kambira naye.
Oh chabwino. Zinthu zina zikuchokera kumeneko. Oho. Zijadaka chita pa 14 sija kulanga yale chifukwa nthawi jayo iwo anali mu mboma zaka 5 adaka yala nkhata zawo popanda chipani china chilichonse chopita mina kuti ifeso ndife. Malawi mathu muno tili ndi ma president obuma atatu achakwera ali ndi ulemu wawo ali mu office ya former president, a Joyce Banda ali ndi ulemu wawo ya former president, Abakiri Muluzi ali ndi ulemu wawo mu office mwawo ya former president. Kodi mmene adachitira MCB mu UDF sonkuluka mu president wawo, ABB sonkuluka mu president wawo, muyembekeza kuti anthu amene wawa tidakakhala bwanji mdziko muno. Iwo wakulilero akatuluke kuti ayi tukayala nkhata kamuzu adali president wa MCB ujasada ali president wa MCB nchifukwa kuti anthu wandiwana kamuzu adali president wa dziko la Malawi. Ndiyeni titsate malamulo monga dziko lino lili mukuli bukulu baibulo ya malamulo Malawi. Chabwino ayi mundirole kuti bwanji muyimire pamenepo kwa lero. Inenso ndayamikira pamenepo. Tikuthokozeni kwambiri kuti mumakhala nafe nthawi zonse. Zikomo bwana. Tathokoza amenewo ndithu amaseko kuchokera komwe ku Kasungu. Amenewo ndithu timakhala nawo nthawi zonse ndipo ngakhala akhale kuti sali pa TV koma amaonetsetsa ndithu kuti ayi ayigwire ndithu. Ayi tathokoza. Hello muli bwanji? Zikomo muli bwanji? Ayi tili bwino nkuti mukuimbira tikumbutseni dzina lija. Zakana David Khulu chakulero ngwenjezi. Zikomo kwambiri nkhani ndi imeneyo muli ndi 1 minute inieni ndithu. Chabwino nathokoza nkhani taiva. Ngoma sisi nakhale bwino kwambiri ndimene anamvetsedwa nkhani kuti akafufuze zazidazo. Chabwino. Hello. Hello bwaswera. Taswera kaino. Timayankhula ndaku kezi uku ndudabwa palo ena. Muli bwanji? Tili bwino. Ayi tilipo kaya nkuti mukuimbira dzina lija. Unotu kwa jenda. Chabwino nkhani ndi imeneyo muli ndi 1 minute. Ine jamuhanya ino. Chabwino tathokoza jamuhanya. Ndetoti. Nkhani ndi imeneyo kaya mawu anu ndi otani. Chayambirira ndiyambikire kuti mabwesa soboka muyabwino. Chabwino. Nkhani taiva. Komano chimene ndikadede kuno kuchokera kwa jenda. Chabwino. Ndiyonena kuti anthu ena amene ali kunja kwa boma iliri. Yes. Tikanakonda alisiye boma lili endese bwino. Oho. Kaya hatu maapolisi kaya serikali kupapanga zakuti awasiye. Chabwino. Osati kubawa sonya zala chipati ukupukira ulapulilo wina unje ukulapulira. Amina kulapulira pano wa anakala chete kwa siya kuti asipanga simina kutani. Akufuna mopanda kwa pinga. Chabwino. Ndepa nopa angeno mwoto kumaona zindu mbene sikukhalira. Pakangochitika chena kali kose basi apa sisi kukhala bwino. Amalale petu sikuti tikirana timaona china chikose komaso sitina iwari. Chabwino. Ndeko mahiriri alisiwe kaya watu masirikali kukapanga chani ndi nchito yao imene. Chabwino. Asirikali akabira kukuza zindu zimene zili sola kuika ngata wapisa ngati nchito yao. Nde pankani imene yoyo ndikuona ngati kuti mina atawasiya kuti apange mene akudzimira komaso mmene boma likufunira kuti zinthu zikhalire pa ground. Chabwino. Nkhani ina ndimafuna ndibwere kwa inuyo auntaza pe. Chabwino. Radio iyi ife timayikonda. Zikomo kwambiri. Moti mukamapanga pena ma-interview anthu kayandandali awa ife timakonda kuti musamatibweresere anthu otukwana. Oho. Chifasi ndikuziwa kuti malamulo apita amakonda amalowa kuti mukumpanga interview azitukwana kapena aziyota ena.
ayi zimenezo nzoletsedwa. Tinaona interview ya sana imedana nayo kulira chipande cha musipi akutena pale kumunena memere wako maya kisiru koma tolankani ya tamusesa yaya. Zimene zijatoa Afrika. Yeah. Zimene zijasiza kuno tolankani amaeneo awauze kuti alimabera kuno kwa kuwasazina so ni popata. Mungu anga mafuso amene titakufusa. Ndero bioli izigulisa chito bwino koma kuti izikalaso kuti mwaita nantu mukwapanga maita azinyoze anthu ena sizabwino. Ayi chabwino. Nditu. Tikuthokozeni kwambiri kuchokera kwa Agenda mwatilemekeza madzulo ano. Zikomo mukhale ndi usiku wopambana. Inunso mukhale ndi madzulo abwino kumeneko ndithu kwa Agenda. Akutero kuti mukabwera pano ticheze bwino tipange zaulemu mdzatose masiku nkumapita. Hello muli bwanji? Tili bwino kaya. Ayi tili bwino kaya nkuti mukuimbira tikumbutseni dzina lija. Ndolimbira kuno kunchisi. Chabwino. Itakalindira. Takunyadirani kwa mpiri nkhani itu ndi imeneyo kaya maganizo anu ndi otani? Maganizo anga ndi ochepa mangofuna tithandizane mote. Chabwino. Pamene timabwera pa program imene nkumalankhulako. Ifunika kuti tidzilankhula chinthu chokha chimene mwatipatsirapo kuti chirufunika kuti chilankhulidwe. Chabwino. Koma kumachoka chinthu chimene mwatipatsirapo kumakalankhula chinthu china chake chokusenera kapena ukanyoza munthu wina ake. Zinthu za nzeru ya. Ngati munthu uli ndi chidani ndi mzako. Ndi bwino chidanicho chisabwera pa programu iyi. Chabwino. Chikhale kubwalo. Chabwino. Chifukwa idzangoyipitsa programu yachidzulo pamene ndi programu yothandiza kwambiri. Ndiye alipo anthu ena amene amatenga ngati programu iyi ndi apakhomo pawo azinyozerapo anthu. Zimene zizo Amalawi tichepetse. Chabwino. Komanso kwa munthu iye akudziwa kuti programu yo sana ive ndiye akukanena kuti kaya magetsi yatima kaya ndili pa galimoto muluti chani. Zimenezi zimachedwetsa anthu ena kune kuti alowepo pamenepa. Zimenezizo ino anzathu aluntha tayesetsani. Chabwino. Osamapereka mpata kwa anthu otero kune kuti muziyambira sowani munthu aziona programu iluti chani. Chabwino. Ndi alowepo kumosadayi kaya magetsi yatima nili mgalimoto nachokapo aya zimezo zikabwino. Programu ndi abwino bwino. Takuvani kwambiri. Ayi zikomo. Ayi ndithu maunda ameneyo ndithu akuti ayi tiyeni lidziyendera limodzi. Hello muli bwanji? Hello. Muli bwanji mawoyamba ajizimayi. Ayi tili bwino kaya nkuti mukuimbira tikumbutseni dzina lija. Ine ndine Mai Kisale ndikuimbira kuno kuna Manya village tiye Mlolo Nsanje. Kutali itu kunsanje. Komwe kwaja kuwamba ndithu kuno ine chidzukulu chaje kuwamba. Nkhani ndi imeneyo imene takamba ija mwachidziwikire mwaimvetsetsa bwinobwino mawu anu ndi otani chokera kunsanje. Inetu mawu anga chokera kunsanje ndikufuna ndiyankhule kuti zimene akuchita awa apolisi sizinthu zoyenera. Sizinthu zoyenera pa umunthu olo pang'ono. Chinase chimene ndingalankhule chone kuti wakungofuna kuononga misonkho ya ife Amalawi amene totilosauka ngati kuno kumidzi. Kule kuno kumudzi kwa tiye Mlolo kwa Kaluluku kuchinyanje anthu tikuvutika ku Fatima. Kati zaja ndetu tumachilo sakasaka kumene kwachitika maliro ndekuti tikadye kumeneko kusowa zakudya. Koma boma ilankanya kuti china chilichonse chakhala chotsika mtengo polengera kuti achakwera dzina lane lichakwera chilichonse amangoda anchakwerazi chilichonse nchakwerazi koma lero ifetu tikufinyika tubatu. Ndiye ndimafuna santayankhula izi kuti kumbali akufuna akulankhula zokhuza na chilima kuti akafukule manda ake
timafuna mtengo wakuti izozo palibe chimene chingatika nthauzire ya Malawi osauka chifukweso kwawopote tidafuna zimene zichamalankhulero waja kuti akatichitira ifa Malawi. Hello mayi wanga mungandilole ndikuduleni pang'ono. Hello ayi ndimangofuna kuti musathawane ndi topic yathu imene tayikuponyerani madzulo ano. Pitilizani. Tabwino ine kuyankhula kwanga ndimafuna nitatsindika pamene panga sinkhani zikuyendera zonse pamodzi. Chabwino. Zikuyendera zonse pamodzi ndimafuna mtengo nokuti asakapukule maliro a chilima koma ngati wakufuna kupanga kufukufu ameneyo anthu amene apa munjira zonse yenera ndambiri tikakumbuka 2012 atamwalira Bingu Mutharika amene kuti Bingu Mutharika anadyesera poison bwanji sakupanga zimene zizuta pachikule zili zimenezi achina Isanja Unju yawo achina Robert Chasowa yawo achina Bweya Lule yawo amene anthu amene wasa atakhala chani atakhala patsogolo komanso izi ziwawa zikadzana izi pa 14 izi zimene zizabweretsa mkwiyo kwa Malawi ochuluka ndiye zinthu ngati zimenezi zimene adakamba atayang'anako zimenezi komanso nokuti azipita kwa Nsundwe kumakapanga zoti achiteteza azipita kumene wazipita kupanga zoti azipita m'manyumba mwa anthu kukanika kumene kwachitika nkhani zikuluzikulu ngati kuno kunsanje takuza abale zanazanayi amene atisiya ifa zosakhala bwino anthu ngati amenewa zimene zindipera adatene wachitetezo kumadzafufuza nkhani ngati zili ngati zimene ziti koma kulimbana ndisogolero kokuma amene kuti azimpasa ulemu kuti anagwira ntchito koma lero chakwera kumamuthira tear gas ndizoona zimenezi. Ayi poti timapereka 1 minute mungandilole kuti mwina kwa lero tisiyane pamenepa kapena. Poti nthawiyo mwatalo ndinu kumenene zolankhula zinali zochuluka ndithu zoti nditani tizambasule sizili bwinotu apapatu. Potengera kuti timabwerapo anthu ochuluka mundilole kuti kwa lero mopempha tisiyane pamenepa tsiku lina mudzabwerenso. Koma ndiye mundisiyana chabwino poti mwatero. Pepani kwambiri kuchokera ku Nsanje. Hello muli bwanji? Hello. Muli bwanji tikumbutseni dzina lija? Chabwino. Kaya nkhani tu ndi imeneyo mawu anu ndi otani? Pepani kanema atangwasa kumene inalipa zina zochita ndetangwasa kumene ndiye program atangwasa pakatikati kumutayamba kale. Chabwino ndiye mutilole kuti tingonerako zina posachedwa apa tikufunaninso. Zikoma kwambiri pano titapangako break pang'ono ndipo tibwerenso posachedwa. Nkutheka mwangotipeza kumene pakanema waluntha. Ine ndi Robert Abel Kalindiza ndipo programu yake ndi Chidzulo imene ndithu lero tukambirana zimene zachitika kwa Nsundwe achitetezo kumeneko. Ayi ndithu anaoneka mmawawu koma kufufuza atapita usiku kukagwira ntchito yawo kumeneko koma anthu akumeneko adaba kuti kodi nanga mpaka usiku tili mtulo. So zambiri zachitika. Pezaso katundu wina oletsedwa kumeneko ndiye tikufunsa benzeru chokera kwa Malawi kuti kodi ngasi mwina ife silidziwa kuti kodi amayenera kugwira ntchito motani. Tikungofotokoza malinga nkudabwa kwa anthu kaya maganizo anu ndi otani. Hello muli bwanji? Hello muli bwanji? Ayi tili bwino mukwezako pang'ono mawuwo. Ayi ndithu amaster pepani kwambiri. Hello muli bwanji? Hello muli bwanji? Ayi tili bwino pepani ena network ya dzidula yokha za machini zikoma iyo bwino. Kaya maganizo anu ndotani ndi 1 minute yeni pangani samale pa zimene mwafa. Yes, maganizo
zonga ndonena kuti zimene zilizofunikira kwambiri kuti zichitika chabwino boma litangoyang'ana kwa Nsundwe zokha komanso ayang'ane madera ena. oho Kwa zinthu za mtundu uwu zimathandiza kuti anthu amene anali ndi maganizo oyipa auchigawenga osokoneza maganizo aja alepheresedwe kuti kusokoneza kumene kunalipo kuja kusachitike. chabwino So ndi chiganizo chabwino kwambiri koma asayang'ane dera limodzi kuti kwa Nsundwe kokha apiteso kumbirande apiteso kunsanje kumulanje kukaronga abwereso kumkotakota apiteso kumchinji kuziko lonse la Malawi pazikhala kanthawi kena ndithu aboma apolisi ndi ame azigwirizana kuyenda kupanga maoperation amtundu umenewu kuti chitetezo cha dziko lathu chikhale chabwino kwambiri ikomo kwambiri. ayi ndikuthokozeni kwambiri mwayankhula fundo zikuluzikulu koma nthawi yochepa. ambuye akudalitseni. zikomo kwambiri inunso ambuye akudalitseni. elo muli bwanji? Fetu tili bwino sidza kumeneko. ayi kunonso kuli bwino. nkuti mukuimbira tikumbutseni dzina lija. Kuno ndikuimbira kudowa. chabwino. Zina ndine Sambanda. tathokoza obanda nkhani ndi imeneyo. Zonadi nkhani imene ndayimvetsetsa. And zikuoneka kuti nkhani ilire kwa Nsundweyi pena pake yokhumudwitsa. chabwino. Chifukwa dziko lino democracy. oho Ndiye kuti apolisi mpakana 300 years asikali mpakana 500 wapanga chipikisheni ku anthu maganizo olinifuti. kodi chiwerengero chake chinafika kumeneko Chiwerengero chafika kumeneko. Ndiye muganiza kuti mpakana dziko democracy mpakana asikali apolisi kumagwira ntchito lero ku anthu amba ma civilian. Zioneka pena pake kuti democracy mu Malawi ikuvuta. chabwino. Ndiye apolisi pena pake tisalade mwina chifukwa kuti ngasiya apolisi amangula mulidwa. Chifukwa imone ku ntchito ija amangula ndi directive kwa mabwana awo ndiye ntchito ija ilibukana. Ndizo mufone kuti ayi pamene ntchito zinazambuka munthu amatunde kusinjira kaona kuti siya bwino. chabwino. Ndi apolisi tisalade kwenikweni koma vuto ndi amabwana awo ndi kuti aboma amene akulamula. Ndi kuti amene akulakwitsa anthu chifukwa chimene machitika iyo ni chimodzimodzi kuti ni chiyambi cha nkhondo mdziko. Chifukwa anthu aziona apolisi oyipa. Kumapero kwake zimapezeka kuti madera ngati amene ajawo ndiwo polisi kuti apezeke kuti akapangire ndikakhe nyumba munthu amamukaniza fama apanike kuti kumapero kwake azanonongetsera nyumba. Andi zimene jesiza bwino moti kumapena pake ndi kuti kuone ngati umunthu kuboma lulamulani palibe. Moti panafika umunthu udakalowa mu anthu amenewa chifukwa siniziwa cholinga chawo nchani kuti mpakana azifika pone kuti tsapano azizuza abantu fa kuwuniphekesera zoti munati muona kuti sadaka peza kusochi chonse zimene zozekera. Ndikuti kuone ngati kuti iwowa akutangwanika zomachita malamulo akoze dziko lili mafuta ambiri zedi. ayi kumeneko apeza katundu osiyanasiyana ngati mukuonera kanema mmene mukuonera pa screen pa apezako mowa uja amaletsa ali mowake so limaina osiyanasiyana ena amati mkalabongo ena amati ambuye mtengeni maina ake ndi opitira kumeneko komanso mafuta galimoto ati zina azipeza ndithu kumeneko. Chabwino. Komabe inu muleti muone zinthu zimene zoyenera ndithu lero koma kodi kwenikweni zikuchitika bwanji fa zinthu zimene zimachitika nthawi yosendera mwina ka anthu mwina usiku zonse kugwira kodi anthu mpaka ma civilian ngati amene ajawo ongakani kupapa pangathiri bwino. Ati anapita usiku. Ndebe kuoneka kuti pena pake simudziwa komabe mwina ni moyo woopseza anthu ndiye anthu dziko lo amatopanalo akatopanalo anthu amakwiya kuya kwake mkoti mdziko mmakhachisawa choti samvera naso anthu ndiye simufuna dziko lino likhale lodana. Dziko linoli even kamuzu president woyamba adayanjanitsa anthu kulikonse. Koma zikuchitika pasi nzooneka ngati kuti tsapano ziutengera khalidwe linake lofuna kuti anthu asamagwirizane pamalo pake tiona zoopsa mdzikomo chifukwa kutsogoloku kuli mavuto anthu olini njala olini bendrama zosiyanasiyana ndiye kuti bwera mavuto ngati amenewa kumapere kwake dziko lino silikhala mtendere ndipo siziyendanso mpang'ono pomwe. Andi mulungu akaliona dziko lino amali bangitsa ulitsa mayende chichonse atsogoleri ake akuona kuti sakupaza maganizo ano. Moti neyo maganizo anga ndi amenewa koma siziyenda nditayiwerenga nkhani imene ionekeramu pena pake sizibwino. ayi pepani tithokoze chifukwa cha maganizo anu. Ndithu. ambuye akudalitseni. Tathokoza kwambiri zikomo kwambiri. Zikomo. Hello muli bwanji? Hello.
Muli bwanji? Libwino, muli bwanji sawa? Ayi tilipo, tikumbutseni nkuti mukuimbira. Ine ndi Moses. Moses. Hello, muli bwanji? Libwino, muli bwanji bwana Robert? Ayi tilipo, tikumbutseniko kuti mukuimbira kuti. Kuvisanza atu kuno. Kuvisaza. Ayi tatokoza nkhani tu ndi imeneyo. Ani akazinga Robert yabwino. Yabwino. For security purposes. Pamwachitetezo salengeza ulikuwa kuti kuti bwerako ya. Chabwino. Yona akapeza chichonse chachikwako. Komabe sitikudziwa kuti sana vulaze anthu. Koma ngati yapita ndikogwira ntchito bwinobwino ndikubweretsanso chitetezo mdziko kumeneko kuti anthu akamakhala samapangisa mpasalale. Chabwino. Moti tangu apempha akamapanga operation imeneyi izengukhala ya mtendere munthu ampeza kugwirayo ali ndi katunduyo atenge apite yakayimire milandu. Chabwino. Pa asilikalizo nthawi zina amachita kuti nkhaza yawo nthawi zina munthu akachita. Tepemphe kuti aje angogwira kuntchito yawo. Zabwino mulilongwemo muli zambiri zochitani mulilongwemo zofuna kukonza. Chabwino. Maso amenemo anthu obedwa mava mawayilesi muti anthu amutwe kuyagale moto kachangu yakanthu obedwa. Akamachita zimenezi anthu akhabe ndi mtendere. Ayi chabwino. Ndatero bwana Robert. Ayi ndikuthokozeni kuti madzulo ano munali ndi mwayi oyankhula nafe. Zonani. Ayi mukhale ndi madzulo abwino. Inunso. Hello, muli bwanji? Hello, muli bwanji? Tibloka ine. Ayi tili bwino, tikumbutseni dzina lija. Ndine Brave Joseph Kajasu kuchokera kuno kumtengo wa Nthenga kudowa. Ayi tathokoza Kajasu kumtengo wa Nthenga, mawu anu ndi otani? Chimene chayambikachi mwachidule tikhuziri tsopano chipongwe ndithu. Chimene chiji? Chifuano wa polisi ntchito yake yofunika atakapanga chivikisheni ngati chimene chocho masana anthu onse aluwaona. Koma ngati aluka wapeza usiku tano chiwembu chayambikachi. Iko lusoeka mafuta agali moto iwo wakaendera ku mafuta agali moto amene wo umapitira kumeneko kumakapanga chipongwe ngati chimene chocho usikuso. Si chipongwe chimene? Iwo ngati wamadziwa za zimene zozo bwanji wakadatenga mafuta amene wo kunopitire kuja kumachitika zophana kumwera komwe kokoko omatani umapita kumene koko koma no wakapanga usiku zinthu zina kumakagwira wanthu osalakwa kumene koko. Chimene chichi nchipongwe ndithu tsopano oti dziko lili sanu kumene lupitako ngati zawafutawa odantiuza ovume ozawaso opafunapo achalipo ambirimbiri mapuresidenti pamene. Maganizo anga ndomwewo bwana. Ayi tithokoze kuchokera kumtengo wa Nthenga, zikomo kwambiri Kajasu. Tiwa kunyadira na aluntha. Zikomo. Hello, muli bwanji? Hello. Muli bwanji? Bwino, kaido muli bwanji? Ayi tili bwino, nkuti mukuimbira tikumbutseni dzina lija. Mafika kukasungu. Achiwawo mateyu kwa wimbe kwanzu wa kukasungu kono. Kwa wimbe. Ayi kaya muli ndi 1 minute, mawu anu ndi otani? Mapalizana kuwaleta kuti apolisi chilipo chimene chabiri chapa kisa udapite kwa Sundwe kudakagwire ntchitoyo. Kwa Sundwe kumachedwa kuti amati Sundwe Palapisi. Amati cha? Amati Sundwe Palapisi. Chabwino. Kutengera nthawi jakudali zionesero zapeza kubezi jakuna pendo polisi kuja. So kumene kunje kukuchitika zinthu zambiri zosakhala bwino. Chabwino. Ndiye kumpandula polisi wopita kumene kukosana ngopita koma chilipo chimene chamangisa kuti chimene mwina maka achiona kapena ena awa kuzoti zapita kumene kukuchi. Fotika moere sikwina kumaneka kuti apeza kuti zosakhala bwino mafuta komanso kuti kulichapa kumene mafuta kuti zinazotero. Tongana kuti sapi kuna kutechero hawo ayo kutechero kutetezera ndati dziko kwa sizoona kunena kuti ena zikhala beza kusakhala uye kumaenda musakhala kuno dziko zikira tulombe. Kusono kuti wo chilipo chimene chamangisa polisi kudaka kugezemeza. Kodi ndikuti kunena polisi akutechero hawo komano ndi bwina
zimakhala bwino ndoti pena pasisi zikomasiyana chabwino ndithu tili maganizo anga ndi amenewa. ayi tikuthokozeni maganizo anu afika ndithu zikomo kwambiri. Ndathokoza tsiku labwino. Zikomo. Elo muli bwanji nkuti mukuimbira? Sibabu tili bwino kaenyo kuno kwasungu kalendizatu. Kasungu ya jawani kasungu. Kwasungu kundonda kutali kwambiri mapedopedo ko. Kundonda. Kaya mawu anu ndi otani? Mawu anga to ine ngakuti chimene jo malaya mafuna tsopano. Chimene amalaya mata? Chimene amalaya mafuna ni chiti ni chimene ndi amalaya tisadabwese china chiti chosai. Teme tinkafoka paja tinkafuna zimenezi. Ndese ono izi zotsatira za zimene amalaya timafuna. Ndipo tisaganiranso kuti pangabwereso china chodabwitsanso ayi. Ifwa amafuna kuti ifeyo anthu zakhale pasi pa ulamuliro wa nkhanza tsopano. Wamba chilungamo chakuti atsogolera amene amatsogolera ngati maminista agenda oyang'ana za chitetezo cha mdziko angokhala pene mantha kuti padera kwa Nsundwe kumakhala ngati kuti zanakambakonzanga zone Nsundwe Barracks basi kokhala ni mantha basi anthu akhale pasi pa ulamuliro wa nkhanza. Mumakhala ndi maganizo mwina yapa ndetse pano zile zimachitira nkuti anthu fete makhala kuganiza kuti azawo auchitazi aupanga izipeke nchiyani. Ndati muona tsetse zonsezi zimachitika Central Region. Ndati muona tsetse anthu ambiri amene ausowa muno mdziko mwachita chipongwe mapeto madanu ndati mfufuze nkumwera komweko. Koma pano pa Central Region izayambazi izizi sikuti kapena kuti tilene kuti ifeyo anthu kuti afuna apeke chitetezo chiotanesi koma nkuti Central Region ikhale chete. Anthu azikhala mamantha mdziko lomwe. There ifeyo anthu we are watching. Malo moti no athandi mavuto amene mdziko la Malawi tili nawo amalimbana anu makhanga kuti kwa Nsundwe wakophedwa munthu iyo mwina ni kani Minister of Education kani Minister of Finance yaphedwa kumene kudepitani kwa Nsundwe kakwireni. Unani kwa Nsundwe kumene akapeza kumowa umene tupipira mutadira manene kuti olozedi ondoni muta ambuye ntengeni simukuona makapeza kwa jeni kwa Nsundwe akapeza ambuye ntengeni. Abele kwa Nsundwe akapeza kwa mafuta ora akapeza kapera pa kosa mdziko la Malawi. Do you think anthu akwa sindikira akapeza kwa Nsundwe for sure ora akapeza kwa ambuye ntengeni so what for mo akapeza apakana ojani. Azikhanga kuti adapita ku school pena baki makhanga kuti anthu amene tili kuno kumudzi na amene maganizo posewa ja school yawo uzona zoti no pa school simachotsa uchisiru mangulitsa umbuli ndiye anthu amatera mwina ukhala munthu wonena kuti no ndiwe oku school koma mutu chikhalidwe ndiye ulibe. Ayi pepani ndiyo mavuto amene ali ku dziko la Malawi ndiye ifeyo anthu we are just watching and masiku alipita kuchitseko ambuye atipera chisoni dzono la Malawi koma sizili bwino. Ayi tikuthokozeni kuti madzulo ano munali ndi mwayi olowa nawo pa program imene. Alobert nathokoza kwambiri lero nakuonani. Ayi zikomo kwambiri. Ayi mundilole titenge omaliza apa malinga ndi nthawi yathu. Elo muli bwanji? Hello muli bwanji? Hello muli bwanji? Hello. Ayi ndithu network yavuta kumapeto. Hello muli bwanji? Ndibwino muli bwanji? Ayi tilipo. Inuyo muli ndi 1 minute yeniyeni komanso ndinu omaliza chidziro chino muchita kumwa chidule kwambiri nkhani ndimeneyo maganizo anu omaliza chidziro chino ndi otani? Ine Moses Kambatata kuno kumponera kudowa maganizo anga ndonena kuti zachitikazi tikozotero kuti ndi operation ya nongoso lake ndithu. Komano mwina the only problem ndionena kuti akhalangati adzachita ambush facho zachitiko usiku zinafunika zimene zakadachita masana. Chabwino. Ndipo zimene zizofunika atapitira adadzichita koma zikhala nthawi yabwino kuti anthu akuona chikuchitika ndi chani pa ground. Chabwino. Ndipo zifunika atachita madera ochuluka kumponera Lilongwe mutanenera zanga kaya kumpoto kumadera akuluakulu. Kumene konso afike kumponera
afike ndithu koma zizichitika masana. Chabwino. Ndithu. Ayi tikuthokozeni kwambiri kuchokera kumponera amene onso ndi omaliza program ya lero. Tithokoze nonse amene tatenga nawo gawo, ena amene sitinapange nawo tsiku lina tikhale oyamba ndife. Ine ndi Robert Abel Kalindiza, tithokozenso mzanga Gerard Kasonga amene anali pamakina. Mwakoma nonse, bye bye.